Sikari Ingti arong ingdeng kethom Tirim Karcho Amei rong isi pen kapadopon. Sangpi Kamini Terangpi ahem pen barjoi amat hem nangcheleledet ajok ahem asor atum manghuprong. RS Production pen Karbi Lun Kanarjan Kanghon Rujuni pu patangpon pemesi YouTube ahongjai along rat aphan vanpi. Karbi Anglong along sai chongdatji pulote KALU pen I card dovek nangji pusi KALU atum pachinipon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Kedamtang Thangthang niphai 25, Langhin Jaipong, Upper Salabor pathu aklam along, Sikari Ingti arong asar lapen rong rup donrap rong isi chelangpet pen kedamtang 2022 asengkan pen pangchengsi Tirim Karcho Amei padoponlo. Labangso ajaimek along ason tin along tin along pusitame Karbi aron hako pen kedokok ajok avur akrem kavedetji aphan Karbi atum ke tirim chethok chijirpon nangkok. Lason thakthaksi Upper Salabor Sikari Ingti arong along setame methang thurpak pen rong pathu aklam along ingdeng kethom kechok penang an mesen pen pachunponlo. Labangso along tirim chipidet pen aphi anesan setame chupon. Lapen pathu ajaimek lapen Jambuli athong athengno pusitame banjar kekan setame padopon. Lapen lunkan amalin setame padopon. Bangso lunkan amalin kangpupon lake Chopha Aluhi Sarpo KAAC MLA Dorsing Ronghang ahin pen lunkan amalin ingpuponlo. Lapen pha pangjang aluhi aman pen chetongdun KAAC EM Kangbura Killing, Phuloni Town Committee Chairman Moja Sing Ronghang, Phuloni VDC Chairman Dhoni Ronghang, lapen social worker klembangphu atum chetongdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Pini narlusuni ladak Sikari Ingti arong Salabor si labangso alanglitum rong nangkasengcheng labangso alanglitum atirim si alangtum chethan ke don throksi si dak rong kasengcheng. Halaso don throksi amuluk la also abangphu atum aphan abang, abangpi atum aphan abang, alangtum methang aphusar aphisar lo, lasi alangtum aphan abang aning chingduklo, alangtum aphan labangso arong thirklung pen pini rongber rongthak labangso anong me-et pen pini ningkan phokep throkep an nangpali pen labangso apotsi alangtum ta rong isi chingvai pensi alangtum tirim kachingduk pu labangso asai angdeng lo. Neli thekdun long kom ulang. Rong isi chingrupet pen rong sengcheng bangphu bangphi atum aphan rong isi chirung cherek pensi non ason an alir acham pi pen labangso tirim kachingduk pu laso asai abang ke neli thekdun long kom u. Te vitamin alangli klemlo, ningkan kethom pardun ron, non pini ningkan kethom kechok pulo, lasi nelitum aphan ta nangphalo, lasi neli tame hako pen ladak Salabor alom, Jaipong alom ke dambom vangbom amatsi, neli ta pu alangli Premson hai pen ta chechini chethek amatsi to. Pu amatsi neli nangbu yunrai, penong ve ason non ason aluhi, lam the thini than kangji pine pu aphan kachesik leke vang ta kali. Ta neli chorolo, alangli non ason methang tirim taram aphan chingduk thek, lake arnam arni aphan chingduk pen anparta tirim taram aphan chepade chingduk lo, kethenei akam lo. Pen anparta epi epo aphan rong asar ru asar aphan kachehok thek, kachehonman thek, lasi kethek aphan, ke kachini aphan, ilitum labangso kachero thek, labang ke monit atum isi me-o asai helo, lasi laso asai non ove kimi atum aphan kapaklangpon, ove kimi atum aphan labangso kethanpon, labang ke alanglitum aphan Sikari Ingti arong asor arong isi amekar aphan ta choro nangpo, rong asor aphan choro nangpo, pen Premson hai alangli chepatirpilo, alangliphan ta neli hoi pen nangjongjong, alangliphan ta neli choro pajirlo. Pente non kevangji Tebok Terai arong atum tame alangli keklem kedam ason chihungdunpo pusi neli ningthe. Pen puthot moning asengkan ta. Monit akai along chepangri chepangdonlo pulotangte kai dingpi kesung keboi ahut kedorap kethak rapetji aphanlo. Bonta non malom inut banghini asarmat asarpimat atum amethang apiso mate apinan lapen asomar atum aphan che-o tekangsi akaprek asarmar mate asarpimar pen kechokat rap pu atomon langno Karbi Anglong along ta jut un-e. Lasonsi Singhason constituency keparlo Langbung Dingpi Joyram Inghi arong amekar Mongol Sing ke-ap Kamini Terangpi pen chepachorsi asomar bang kethom an chopatheponlo. Bonta kedamtang Thangthang niphai 14 arni Kamini Terangpi asomar lapen achor atum aphan che-o tekangkoksi Sanjay Rongpi along chokatdunjuilo. Achor Mongol Sing ke-ap ta adon arap lapen jirpi jirpo atum along anta birta enlaplo. Bonta achor aphan chetheklongledetlo. Lasi majok le Kamini Terangpi aphan theklong abang aling pusitame 8011042546 along birta pivektha pusi Mongol Sing ke-ap pen choningripon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Kedamtang tarik 24 phong uri udon pen che-en chedu ning jahang pen si che-en chedu lo pon si neke mene chiri sipu pu alam si neke chiri sivek pu longte pu alam si non ta nangtum aphan pachini thot lo. Ta non ne somar ta bang thom do. Somar bikrai la, si somar ta jins pini mekri meklang chu thekthe jun thekthe non exam ta latum ta tokdun thekthedetlo. Si nangtum aphan pachinilo. February achiklo tarik 14 ajo, neli bang ave ahut, neli chor bang, bang along kadunjui. Si le majok ne theklong sitame laso photo along nangtum lang ra pen contact number lang ra si neliphan nang pene pachini tha. Si nangtum la news along lang ra neliphan laso number tong nangtum nahok pen tang theklong sitame neliphan pachinivek tha. Ante nangli hem asor bang along chokatdunjui pu nangli kosonsi kachechinilo? Neli kechini ke neli ta neli bang ave. Oh, neli ta ho Phuloni kam choklemdun. Kam choklemdun along ke neli ta puta chinide mati. Kam choklemdun along masi kolo hadak kam choklemdun. Nini kam choklem along ke adap hala neli bong bang neliphan phone nangkurilo. Phone nangkuri along ke ik, pini nanghem ke lason son alam dokok. Lasi nang vangvek tha. Lasi neliphan phone kuri si ne dak hem nangkele ke aning samsi nangkele. Ke neli hem chili ahut neli hem asor abang ave. Komane hen kahunthe ason do ma? Kahunthe ke la Rongpi aphan cholo. Komat abangphu? Ajo laso Rongpi aphan pini nep, kenepdun he. Son son pu laso ghotona pini dokok masi nepdun cheklo. Amonit aphan ta theng thenglo. Si gari bang latum rong asor khang cheklo. Komat arongpi ni? Dak lapu isi ke Sala Bosti. Amen. Sanjay Rongpi. Neli record PTP lo. Jo osomar atum aphan ta neli ta chulang numer thekthe, neli ta ne somar bikrai lang amat. Chuli, exam ta thokon theklang vedetlo. Lasi nete nahok le do ta nang ta laso news pen theklong tangte vangtha ladak nang somar aphan chinghon ra, po pisar hai aphan chinghon ra. Nangning chirui do ta vang, nangning chirui dolote vang o, nang chokchelo, nang thengthelo, la-an vetlo vang. Vang o nang hem, nang rit kai teng, kai mang chubu chino. Lasi la, ne-ik atum atum ta korte ingjir atum do-an don ra atum an do ta, laso a video along theklong pulo tangte, laso contact number along nang call ik tha. Itum aphan tha nangpachini ik tha. Nelitum kachiri ajak ding olo, hithi ri ta soselo. Chiri an ke chirilo, long thekthedetlo lasi. Ako laso photo along pensi ako la nelitum nangchiningri thulo. An vetlo. RS Production pen Karbi Lun Kanarjan Kanghon Rujuni pu patangpon pemesi YouTube ahongjai along rat aphan vanpilo. Labangso Lun Kanarjan along kacheparjan abangpi Christina Phangchopi lapen Karbi Lun Kanarjan Lam Kanarjan anat kacheparjan dunmi abangphu Rupsing Teron atum pensi cheparjan ponlo. Kanghon Rujuni alunjir lake Bismo Hanse pensi lyrics tune piponsi amethang pensi lun ponlo. Amit Rongpi pensi music selam ponlo. Alex Ronghang pensi make up asai deng ponlo. Lapen Biggs Moirang pensi DOP lapen editor asai deng ponsi mesen pen pachun ponlo. Karbi Anglong along kechongdat atum aphan kelang ponji aphan KAAC along ta EM donangji. Lapen KAAC along Joint Secretary Director pen chenglok officer atum ta donangji. Lasi lahai asai kapachunji aphan KALU atum pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan chetongdamsi chingki chethan ponlo. Labour lapente employed atum do-an aphan nelitum matha ponsi dak tok pon-iklo. Nelitum akemang son therok si do, lason 60 angbong nelitum labour atum sitame nombor isi ke hemprek chehangdunbom. Laso hemprek ke lake 244A article along pensi ilitum fundamental right dokok, lasi fundamental duty akam klembom, lake direct ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along Labour Department avarsai do-ikbomlo, lasi allocation department pinak lake ilitum memorandum of settlement along pen ta tokpon-iklaplo. Lapen det ilitum kenangsot lake Karbi Anglong Autonomous Council along elected MAC atum do-o, nominated atum do-o, alanglitum thang a-responsibility lapente arpu long-ik-elang. Lasi elected atum aphan labour EM a-in-charge kepadoji aphansi CM akehai nelitum la Pinpur alo paklangdam-iklo, alangli klem-ikbomnon pusi la kenangsot dorkar pu-iklo, nelitum klempon-ikbomlo. Lapente nelitum along labour rights kenangji aputhak anke lahai-ik henlo, Joint Secretary donangji Karbi Anglong Autonomous Council along lapente Director pen chenglok dak officers do-o nangji, lapente son pho akemang damthu abangke la-ik henlo. Lake Home Ministry pen ta pachethangtanglo, Labour Union Minister of India pen ta pachethangtanglo, lake All India Council along sitame ilitum a-council Karbi Anglong Autonomous Council ke first list kelongdun cheng lapente angdeng kethenei lapente autonomy methang ke ajakong dokok ajoksi dak ke ningkan isi annually stationery and other miscellaneous expenditure aphan 100 crore. Lasi fiscal policy along pulotangte ningkan pho abha aphan 500 crore dak kekhoros ponlong labangso labour bill, labangso fund provident pu do, lahai aputhak tokpon-iklo. Lapente nombor 10 akemang ke la-ik henlo, ilitum a-chamber ke chelongdunlo, sitame hadak construction tang kechek lang kepetang paka, kechok pakaji aphan nelitum mangdamlo, lapen det chairman. Kedukdet atum jirlo phirlo sai kechongdat dam pen kevang kedam ahut, raikom saiki atum pen kachingki kachethan ahut, labour card do pulote isi kejok van dopo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an sai kechongdat atum labour card keselam-etji aphan KAAC Labour Board Chairman Khorsing Timung pen pachinipon. Labour ati kechongdat dam, kechongdat dam, kechongdat dam, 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 aphan. Lapen akhedun wing kedamde aphan, lahai lo, pen, ilitum kekhang di, labour alangli, President Tasing Rongpi akehai, labour alongsi alangli, pen, program abang lo, lapen alangli ko, laisi uning, alangli tabe, alangli program ta, alangli si klem bomlo, non alangli klem bomlo si. Lapuson nelitum cherap chitu pen, this year pen, alanglitum aphansi neli pingkhat pirlalo. Lasi, non abangke, angtan ni abang ta chongdat tung chitu tung topik. Lasi lahai atum, je Karbi Anglong, nelitum, hukum, kadang ke nelitum, ya, sidam pen, lasi labangso card isi aputhak. Lasi nelitum pini, labangso amei along, nelitum labour kachingrum, lapen labour along, nelitum Executive President, East West Karbi Anglong, Labour Union kepangtang ponji, la Kokor dak Diphu pon chokali lo, Bokajan pon chokali, Hamren Dongka palo, la Komosing Koira, sok kali tum along pi kali tum Labour Union tum seng ponji. Lasi pining pen ke Labour Union puthot mo, kevang ningkan tame, ningkan 2025 tam bisenji, penlong ningkan 2024. Nelitum ningje jongjong dunde, lasi nangtum media through pensi halabangso card isi se pulo tangte Karbi Anglong ke angtan cholong ta klem un-e. Athe klem longlelo. Card abangke non amat immediate pen labangso abangke card issue vek nangpo lapen card en vek nangpo. Lasi card kedo atum ansi chongdat chuchu tame, lasi maisar Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.